Helo bawb a chroeso cynnes i'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu heddi o Gapel y Priordy yma yng Nghaerfyrddin. I ni nôl yn y capeli am y tro dy beth, ond diolch i chi am ymuno ni yn ddigidol fel hyn hefyd. Croeso cynnes i chi gyd a bendith ar yr oedfa. Gadewch i ni wrando ar y geiriau hyn o'r bedwaredd bennod o lythyr Paul at y Colosiaid. Parhewch i weddïo'n ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Gweddiwch yr un pryd dros onnau hefyd, ar i Dduw agor i ni ddrws i'r gair, i ni gael treithi dirgelwch Crist, y dirgelwch ar wyf yn garcharor i fwyn. Gweddiwch ar i mi gael ei ymlygu, fel y mae'n ddyletswydd arnaf lefaru. Byddwch yn ddoeth eich ymddygiad tuag at yr rhai di-gred. Daliwch ar eich cyfle. Bydded eich gair bob tro yn rasol, wedi flasu a halen, i chi fedru ateb bob dyn fel y dylid. Wel, mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi yn yr oedfa heddi eto. Mae'r rhan fwyaf ohono ni wedi cael ein breintio a 5 synwyr. Gweld, clywed, cyffwrdd, arogli a blasu. Fues i mewn cwmni person beth amser yn ôl, a oedd yn gwneud yn fawr o'i synhwyrau gyd yn ei waith bob dydd. I waith mi roedd e'n flaswr te, yn tea taster. Tebyg iawn i nifer ohono ni weinidogion, ddweda i. Mae Duw y Creawdwr wedi'n galluogi ni greaduried i fwynhau pleserau bywyd drwy werthfawrogi i blas. Ond beth yn union yw blasu? Yn ôl un esboniad, yr ymdeimlad a geir yn y geg pan ddaw'r tafod i gysylltiad a sylwedd. Nawr, o'n i ddim amdano chi, ond ydw i yn fawr o wyddonydd. Ond wrth baratoi'r myfyrdod hwn, wi wedi dysgu llawer. Gobeithio byddwch chi yn impressed gyda'r brawddegau nesaf hyn nawr. Mae'r ymdeimlad o flasu yn digwydd pan fo sylwedd, bwyd fel arfer, yn adweithio'n gemegol yn y geg, gyda chelloedd arbennig ar y blas bwyntiau, taste buds, sef y bwmpiau bach sydd ar y tafod a'r epiglotis. Ynghyd ag arogl, dyma'r ffordd mae'r corff yn penderfynu a yw bwyd yn dderbyniol, yn ffres, yn dda ac yn flasus. Mae'r wybodaeth yn cael ei gludo o'r blas bwyntiau i'r ymenydd. Wel nawr te, ond wy'n ofni tanigau fi oedd bia'r brawddegau hynny. Yn draddodiadol, fe geir 5 math o flas yn perthyn i'r system flasu. Melester,
sirni, blas hallt, chwerwder a safri neu sefri. Pam sôn am hyn heddi tybed? Wel, oherwydd ein bod ni wedi cael ein rhybuddio dro ar ôl tro yn ystod y misoedd diwetha, rhag anwybyddu unrhyw arwyddion ein bod ein synwyr blasu yn newid neu yn cael ei golli'n llwyr. Pam? Oherwydd mae hynny ynghyd â ffeswch cyson newydd, tymheredd uchel, neu golli neu newid yn eich synwyr arogli arferol, maen nhw'n symptomau amlwg i'r coronavirus, Covid-19. Mae blasu bwyd yn rhan o'r bywyd da a fwriadwyd i ni gan Dduw. Mae blas te neu goffi, siwgyr neu halen, afalau neu fefus, pys neu datws a chanodd o fwydydd eraill. Maen nhw'n elfennau bwysig iawn yn ymwybyddiaeth iawn ein synhwyrau ni. Ac oherwydd bod y tafod yn medru gwahaniaethu rhwng y naill fwyd a'r llall, yn gallu dirnad y gwahaniaeth rhyngddynt, i ni'n dueddol o ddefnyddio iaith blasu i fynegu rhinweddau'r meddwl hefyd. Enghraifft, felly i glywed mam yn dweud nawr wrth edmygu steil gwisg rhyw fenyw a phosib a chanddi gwisg newydd neu rhyw het newydd i'r gymanfa, allai glywed mam yn dweud nawr, mae tast da gan honno. Yn ffigurol, gall y gair blasu olygu mwynhad o rhywbeth enghraifft, allan ni ddweud fe gefes i flas ar ddarllen y nofel. A gall blas gyfleu'r pleser neu'r profiad byr o rhywbeth hefyd. Cefais flas sydyn ar eich cyfrol newydd. Ar y llaw arall, mae'n ddigon hawdd cyhuddo rhywun sydd wedi ymddwyn yn ansensitif i sefyllfa drwy ddweud bod ei sylwadau wedi gadael blas cas. Falle bod e'n swno bach yn well yn Saesneg, rhywbeth sydd wedi ddweud mewn bad taste yn dyfe. Ac mae'n ambell gyfeiriad yn y Beibl at sefyllfaoedd penodol, sy'n ei llai yn ansensitif neu yn ddiflas. Enghraifft, mae Job druan yn ei ddigalondid mawr yn cwyno bod yr hyn sydd gan Eliphas y tenantiaid i'w gynnig iddo fe mor ddiflas, fel i fod yn ôl Job, fel bod i stymog yn ei gwrthod, y maint fel pydredd fy nghnhawd. Mor wahanol i'r anogaeth sydd gan yr apostol Paul i'r eglwys yng Ngholossia sydd yn dweud fel hyn, bydded eich gair bob amser yn rasol, wedi cael ei flasu a halen. Hynny yw, dyna'r hyn sydd yn nodweddiadol o'r modd mae Duw yn siarad â ni yn dyfe. Mae Duw yn siarad â ni, mae e'n rhoi blas da ar fywyd. Yn yr Hen Testament a Testament Newydd, mae geiriau Duw a geiriau'r arglwydd Iesu yn cael eu cymharu â gwyn, yn cael eu cymharu â olew, llaeth a mel. A'r hyn sydd yn gyffredin rhwng y cymariaethau hynny i gyd yw bod blas da arnyn nhw. Nid blas cas, ond bod na flas da arnyn nhw. Dydyn nhw ddim heb flas, dydyn nhw ddim yn ddiflas, mae na flas iddyn nhw. Mae'r proffwyd Ezekiel yn disgrifio Duw yn ei alw ac yn dweud bod llais Duw wedi annog i fwyta sgrôl arbennig. Ac yna dos a llefara wrth di Israel, hynny yw cer i ddweud am yr arglwydd. Ac wedi i Ezekiel wrando ar yr arglwydd, dyma fe'n i fyddhau a dyma fe'n disgrifio'r profiad o fwyta'r sgrôl fer hyn ac yr oedd cyn felysed a mel ar fy ngwefusau. Mae derbyn a blasu a llyncu a'r hynny neges Duw yn rhoi'r fath lawenydd a phleser iddo fe, fel i fod e'n blasu fel mel ar ei wefusau. Mwyn blasu, mae'r rhaid ein bod ni yn ei ddwyn yn agos iawn ato ni. Mae'r rhaid i ni gymryd rhywbeth i'n ceg. Mae'r rhaid i ni wneud cysylltiad uniongyrchol ar peth hwnnw. Mae blasu yn synwyr llawer mwy personol na'r synhwyrau eraill. Fyddai wrth y modd bob blwyddyn yn ymweld â'r adran gaws yn y sioe frenhinol yn Llanelwedd. A dweud y gwir, wy'n dwlu ar gaws. A wi wrth y modd yn gweld y beirniad yn beirniadu'r caws. Maen nhw'n edrych yn ofalus ar y caws o bob ongl. Maen nhw'n ei deimlo fe yn gosod yr heiarn wedyn i ganol y caws ac yn tynnu bys o gaws oddi arno
ac yn dal y darn yn agos i'w trwynau i brofi i arogl. Ond dyw edrych a chyffwrdd ac aroglu ddim yn ddigon. Y cam nesaf yw i flasu, ac yn y blas mae gwir rinwedd y caws. A wy'n credu bod hyn yn wir hefyd yn ein perthynas ni a Duw. I ni'n gallu weld o bell. I ni'n gallu glywed mewn geiriau emyn. I ni'n gallu edmygu waith yng ngodidogrwydd i greadigaeth o'n hamgylch ni. I ni'n gallu aroglu i greadigaethau o'n hamgylch ni. Ond gwell o lawer yw i flasu yn bersonol yn ein bywyd. Yn y Testament Newydd mae Cristnogion yn cael eu disgrifio yn y llythyr at yr Ebriaid fel rhai o liwyd unwaith, ac y brofodd o'r rhodd nefol, ac y fi'n gyfranogion o'r ysbryd glân, ac y brofodd aioni gair Duw a nerthoedd yr oes i ddod. Hynny yw bobl sydd wedi blasu'r arglwydd yn ei bywydau. Meddai Pedr, fel babanod newydd i geni, blysiwch am laeth ysbrydol pur, mwyn i chi drwyddo gynyddu i achawdwriaeth. Ie, y peryg yw bod rhai, ac y bydd rhai eto, yn colli'r synwyr i flasu oherwydd effeithiau Covid-19. Ond, ni all yr un pandemig ddwyn o'n bywydau flas yr arglwydd Iesu wedi ni addo ei ganlyn yn agos. Hwn a flasodd farwolaeth ar Galfaria, mwyn i ni gael blas ar fywyd newydd.
Gawn ni weddio gyda'n gilydd cydweddion. Ein tad yr hwnnwys yr nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Grist, a Dyw bob yr un ohono ni hefyd. Tro'n atat yn awr mewn gweddio dad, gyda chalonau diolchgar. I ni'n diolch am gyfle i gyfarfod a'n gilydd, i ni'n diolch i ti am dy gwmni di, i ni'n diolch am oedfa, am gyfle i dy addoli di. Dyma ni wedi dod ynghyd o dad nefol i ddoli di, yn dad, mab ac ysbryd glân, i ddyrchafu dy enw sanctaidd. Ti yw ein Dyw ni, ni'n bobl i ti. Derbyn felly arglwydd yr oedfa hon fel ein hoffrwm ni o fawl. Ac yn ni'n mawr hyderu o dad bod y cwbl i ni wedi gwneud ac i wneud eto yn ystod y cwrdd hwn, y bydd y cwbl yn gymeradwy yn dy olwg di ac yn fendith i ni hefyd. I ni'n diolch i ti o dad am dy ofal di ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ac ni'n gweddio am dy arweiniad di i ni hefyd yn ystod yr wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. So ni'n gwybod beth bydd o'n blaen yr wythnos newydd hon o dad. Temptasiynau a dylanwadau a phob peth arall a fydd ar ein llwybrau. Ond i ni yn gwybod nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni gerdded yn dy gwmni di. Dilyned y gariad ni bobman felly. Doed air atom ym mhob lle. Dylanwada arnom trwy'r ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Wrth i ni fwrw trem yn ôl arglwydd dros yr wythnos aeth heibio, i ni'n ymwybodol iawn o dad bod y dirnodau diwetha wedi bod yn rhai o ddryswch i ni eto fel maen nhw wedi bod dros y 9 mis diwetha. I ni'n diolch arglwydd am bob ymdrech sydd yn cymryd lle ar hyn o bryd i gwrdd ar gofid y Covid-19. I ni'n diolch arglwydd bod yna legedyn o obaith ar y gorwel wrth i'r gwyddonwyr weithio'n ddyfal iawn i ddod o hyd i hwystrelliad. I ni'n gweddio dros bawb arglwydd sydd yn dioddef o effeithiau y pandemig hwn, a mae e'n dod yn agos iawn ato ni nawr o dad, hyd yn oed yn y corneli hynny o Gymru sydd wedi safio hyd yn hyn. I ni'n ymwybodol iawn bod yr haint bellach wedi cyffwrdd a chyment o gymunedau, a chyment o deuluoedd, a chyment o gylchoedd. Ac arglwydd allwn ni ond weddio a byddi di'n helpu ni fod yn synhwyrol bob yr un ohono ni. A bod ti'n rhoi doethineb i ni i fyddhau i'r rheolau sydd yn ei lle. Ac bod y rheolau hynny yn medru gwneud bywyd yn anodd ar hyn o bryd i'w gilydd, ac bod yn elfen o rhwystredigaeth yn gallu bod, helpa ni bob amser arglwydd pan ni'n teimlo fel yna i sylweddoli bod y cwbl mewn lle, ein lles ni ac lles ein gilydd. I ni cyflwyno dy blant i ti felly arglwydd i ti mewn gweddi heddi, yma'n lleol, yn genedlaethol ac yn fyd-eang. I ni'n diolch i ti arglwydd nad i ni'n wynebu y cyfnod hwn ar ein pen ein hunain. I ni'n diolch am gwmni teuluoedd a ffrindiau, ni'n diolch am gwmni aelodau'r eglwys, ond yn benaf arglwydd i ni'n diolch am dy gwmni di. Diolch nad oes rhaid i ni frwydro'r un frwydr ar ein pen ein hunain. Diolch arglwydd y fod ti yn medru rhoi blas ar fyw i ni. A nad yw bywyd byth yn ddiflas pan maen ni yn dy gwmni di. Diolch arglwydd am y bywyd Cristnogol, am ei her, ac am ei gobaith, ac am ei newyddeb hefyd. A helpa ni heddi arglwydd drwy gyfrwng yr oedfa hon i ymwrolio'r newydd i waith yr efengyl, ac i gofleidio'r bywyd yn Iesu Grist o'r newydd. Dyna'n gweddi ni o dad, oherwydd wrth i ni droedio ddydd i ddydd ac o awr i awr, yng nghanol y gofid presennol. I ni'n ymwybodol bod angen nerth arno ni ac angen arweiniad. Diolch i ti felly arglwydd y fod ti tu ôl i ni'n ein hannog ni ymlaen, wrth ein hymyl ni'n gwmni, ac ar y blaen i ni hefyd yn ein harwain. Derbyn ein diolch, aros gyda ni weddill y diwrnod cysegredig hwn, ac i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Pa ffordd gwell sydd o gychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni, nac yn dy gwmni di arglwydd. Gwrando'n gweddi felly, a madda i ni bod bai a phechod yn derbyn di. Cyn ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Yn dysgodd ni wrth weddio, i weddio gweddi'r teulu yn un teulu gyda'n gilydd trwy ddweud.
ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y meddewn unna i'n diledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.